ndzi le KHOTSWENI. Ndzi nghenile eKHOTSWENI nakona a ka ha humeki. Ndzi sungurile hi rintiwo ra hosi hi yexe kambe sweswi ndzi nghenile hi nhloko. Ndza fa hi nhlomulo. Kambe sweswi ndzi tsutsuma milorho ya mina ku fana ni sulavoya loko yi tsutsuma xikhandziya mahala. Ndzi nghenile hi nhloko ndzi sala ndzi khomile milorho hi minwala. Bra Skate. Ni nyiki na mina ndzi ta ku dzahisa bra. Vona. Namuntlha byi nge phayi hikuva a ndzi yi kumanga pondo. Yi ndzi tsandzile. Yi ndzi tsandzile hi yo mhaka byi ta ndzi tsandza. Khotso leri ri ndzi tsona vurhongo. Bya lahleka ku fana ni milorho ndzi nga cukumeta. Munghana titlhavi titlhavi u ndzi nyika. Titlhavi u ndzi nyika hikuva hi swona vutomi bya mina. Khotso leri ri languteka onge ra nandzika kambe a ri nandziki. Ri ndzi cukumetisile hinkwaswo swa nkoka eka mina. Polina Nkatanga ndza ku hleketa kambe ndzi le KHOTSWENI. Ndzi le KHOTSWENI nakona lo ndzi gi hi tiburuku. Ndza tsandzeka ku hlula. Ndza tsandzeka ku hlula hinkwaswo ndzi swi sunguleke. Vona. Vanghana va hakerile swa vona swigwevo ndzi sarise sweswi. Va ponile vanghana va mina ndza fa hakanene. Ndza fa. Ndzi hakela swigwevo swa hinkwavo lava nga hindza emisaveni. Ndza xaniseka ndzi pfuneni. Ndza xaniseka. Ndzi humeseni eKHOTSWENI. Ndzi humeseni eKHOTSWENI ra swidzidziharisi. Ndzi humeseni eKHOTSWENI ra switswotswi hikuva swa ndzi tsonga. Ndzi le KHOTSWENI. Ndzi le KHOTSWENI nakona ndza fa hi nhlomulo. Va ri hakanene kumbe loko a yi pfuni nchumu. Kambe woni ku hakanene. Hakanene swi kahle ku hlawula vanghana.